Гузэжъон. Гузэжъуапхэр шӏэхэу жъы мэхъу. Гъогум утехьагъэмэ, зэ къызэплъэкӏыжь. Зибэ шӏагъэм имакӏэ шӏэжьын. Илъэсрэ щыси пӏэстэ лэпсым ежэжьыгъэп. Ишыкӏэ машӏо егъэӏугъ. Мэшӏо ужым псыхьэ кӏожьхэрэп. Ощхыр зытекӏхэкӏэ кӏакор зытемыхъожь. Ощхэу блэкӏыгъахэм кӏако кӏэлъымыхьыжь. Пакӏэм къымыхьырэр жакӏэм къыхьыжьырэп. Псыикӏыгъом унэмысэу плъэкӏапӏэ дэмыщай. Пӏэлъэ мышӏыр чыжьэ нахь, пӏэлъэ шӏыгъэр къэсыщт. Угузажъомэ, огужъо. Уикӏэлэгъум пфэмышӏагъэм уижъышъхьэм уфемыжьэжь. Хьадэр бэрэ зепхьэмэ, мэщэӏу. Ӏофыр бэрэ зепхьэмэ, зэщекъо. Шыкӏэ къамылъфыгъэм уанэ фызэкӏелъхьэ. Шышъхьэр зыблэкӏыкӏэ, шыкӏэм улъымыӏэбэжь. Шъаоу къамылъфыгъэм кушъэпс фыредзэ. Щапэм къымыхьыгъэр щэужым къыхьыжьырэп. Щапэр зыделэкӏэ мэхьанэ иӏэжьэп.